Oh, walk. Oops. Oh, walk. Walk, ma, walk. Alone, walk. Walk, ma, walk. Oh, walk. Walk. Walk, ma, walk. You can do it, ma. Walk. Walk, Mama His. Walk. Oh, walk. Praise God, Lord. Thank you. Walk, walk, Mama, walk. Walk, ma. Walk, ma. Walk. Walk, ma. Walk. Sige, ma. Kaya mo pa yan. Go, ma. Walk. Walk, ma. Praise God. Jesus is good. Whew. Good. Go. One more, ma. One more. Yes. Yes, one more, ma. You can do it, ma. Yes, Mama. I love you, Mama Is. One more, ma. You can do it, ma. Ma, konti na lang. Ito na, ma. Ito na yung pinakikintay mo, ma. Makatayo ka mag-isa. Ayan na. Ma, sige, ma. Walk. Very good. Yes, Lord. Thank you. Walk. Walk. One more. One more. Okay, more. Sige, more, ma. More. More. Sige, you can walk. More. Ma. Walk. Walk more. Walk. Walk more, ma. Walk more. You can do it. Kaya-kaya mo yan, ma. Matandaan mo para sa sarili mo. Para sa mga anak mo to, ma. Ginagawa mo. Sige, ma. Walk. Walk, ma. Walk. Walk, ma. Walk. You can do it, ma. Promise. This is yours. This is your own. Oh, tinan mo. Hindi kita hawak. Kaya mo yan, ma. Sige, ma. Kaya mo yan, ma. In Jesus' name, ma. In Jesus' name, ma. Tama yung ginagawa mo, ma. Sige po. O, hakbang, ma. Hakbang. Hakbang, ma. Kaya mo yan. Oh, very good. Hakbang pa po. Kaya pa po natin yan. Sige po. One more po. Hakbang pa. Hakbang pa. Sige pa, ma. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya, ma. Isipin mo, ma. Lord, thank you, Lord. Lord, salamat po. Ito na po yun. Ito na po yung determination ko. Sige na, ma. Kaya mo yan. Para sa amin. Para sa mga anak mo. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you. Go. Sige, ma. Sige po. Sige, mama. Kaya mo yan. Yes. Kaya yan ni Mama His. Sige, ma. Isa pa po. Isa pa po. Sige, ma. Sige pa. Ma, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan, ma. Ito na yun, ma. Parang kagaya ka na nila, Sir Jimmy, oh. Nakakalakad ka na, ma. Oh, hindi kita hawak. Dad, nakita mo to, Dad? Tingnan mo si Mama. Sige. Parang di mo naman ma-miss. Grabe ka naman. Wow. Oh, tingnan mo, tingnan mo. Oh. Oh. She can do it. Oh. Oh. Kaya na niya. Oh. Oh. Kaya na ni Mama, ma. Oh. Alam mo na kung paano, di ba? Oh. Oh. See, ma? God is good. Is it, ma? Nakakalakad ka na, ma. Oh, hindi kita hawak. Tingnan mo, oh. Ikaw lang yan mag-isa. Hindi kita hawak. Oh. Oo, tingnan mo si Grandma. Hindi ako nagbibiro. O, tingnan mo. O, dyan tayong lahat. Sige. Sige na, ma. Go. You can do it, ma. Sige na, ma. Nicole ko. O, Nicole mo ko. daw. O, sige, go, ma. Ma, kaya Alis mo na yan. ako pag hindi mo pinakita. O, pakitaan mo daw si Nicole mo. Dali, pakitaan mo si Nicole mo. Nicole ko, nakakalakad na ako. O. See? O. Bitawan mo nga. Oh, bitaw ko siya. O. Sige nga, ma. Isa Alis pa. ka nga sa tabi niya. Oh. Doon ka nga sa likuran. Oh. Doon ka sa may pinto. Huwag naman malayo. Ma, nakakalakad ka na. Magpa-practice na tayo sa labas niyan, ma. Yes, ma. God is good, ma. Ma, this is it. God is good. Oh, go, ma. Sige, ma. Ako sa kakatawa. Ma, love you, ma. Ang galing mo na yan. Nakakalakad ka na. Oh, so ano pang gusto mo? Bakit God is mga good. damit mo? God is good. God is good. Ha? Huwag ka babagsak na gano'n, ma. Dadalhin mo dito yung ano mo, ha? God is good.